Noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Praise the Lord. Ni sa bula vinaka tale mai na itokani, turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, vata kei kemuni na lalai dau nanamaki mai ki na porokaramu na Miracles Do Happen, mai na 11 ki na 12, Moniti ki na Vakaraubuka ena veimacawa. Duidui na veiyasana na dau sema mai kina na Mai TV se ki na Facebook, ena veiyasana veitikotiko e Viti, vakatalega kina mai vanua tani. Ni sa kidavaki kece ena yaca ni bula ka mana i Jisu Karisito. Da vakavinavinakataka ni dua tiko na aua eratou sa vakadonuya na ivakalesilesi liu ni Mai TV, mai vua na kena CEO, Mrs Rachel Vulaono, Director Mr Stanley Simpson, vata kei na italatala qase Atunaisa Vulaono, me dolavi raraba vei keda me da veimasulaki kina. Leqa beka vakavuvale, vaqaqara cakacaka, se o namaka tiko beka na vakadonui ni nomu ivola kerekere, tauvimate beka, se sasaga ni vuli torocake, se leqa cava ga, da sa sureti me da na qiri mai ki na naba ni talevoni 3275136, se text mai ena 9072117, ka keitou sa tu vakarau na dau ni veiqaravi me da na masulaka vata ena vakabauta. Na yaca kaukauwa ka mana i Jisu, da sa vakila oti vakamatavuvale, vakabula yadudua, na veicakacaka mana sa vakayacora tiko. Ka da sa vakadeitaka ni sa iwali dina sara ni noda veileqa kece ga ko koya. Taura tale tiko ga na gauna oqo me keitou veikidavaki raraba tiko yani na ulu ni veiliutaki na noda Viti lomani. Noda vanua sa vakabula vakayadra saka tiko yani vei kemuni saka na turaga bale, na marama bale ni yasana e 14 noda Viti. Vakasala tale ga kina na matanitu e tolu na kena veiliutaki, na turaga bale, marama bale. Mo ni sa kacivi mo ni veiliutaki kina, matanitu o Kubuna, na Burebasaga, vakasala tale ga kina na Tovata. Veikidavaki vakayadra saka tale tu ga yani ki na tikina e 195. Vakasaka tale ga kina na veikorokoro kei na veituraga ni koro veiliutaki, 1193. Ka sega ni guilecavi na veiyavusa kece sara na 300 na yatu yanuyanu da sa kovuti vata kece tiko. Ki na isoqosoqo lotu veitacini vaKarisito raraba, sa vakabula vakayadra saka tiko yani vei kemuni saka na ulu ni veiliutaki na veisoqosoqo lotu vaKarisito e Viti, vaka tale ga kina mai vanua tani. Na qase levu ni tabana levu na lotu Wesele e Viti kei Rotuma, sa veikidavaki saka tiko yani ena yaca i Jisu, na Vunivola Levu. Vakasaka tale ga kina na qase levu ni veisoqosoqo lotu vakaPenitiko, na Assemblies of God, CMFI, na All Nation, Church of God, na AFI, na EGOFI, na veisoqosoqo lotu vaKarisito tale eso au sega tiko ni cavuta tiko na mataka nikua. Sa koto na vakavinavinaka ni da rawa ni da sema tiko na aua vinaka oqo, ka da mai veikidavaki saka tiko yani na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vakavinavinakataki tale tiko yani ni da dau sema tiko, ka da dau nanamaki tiko mai ki na aua vinaka vakabiu vakatikitiki me da veimasulaki tiko kina. Dewa na veikidavaki, vakabula saka tale tiko yani ki na noda veiliutaki vakamatanitu. Vei kemuni saka na turaga bale na peresitedi, vata kei na nomuni matavuvale. Noaia, Noaia Mauri, Noaia Hanisiti. Vakavinavinakataki tiko na bula na mataka nikua na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vakasaka tale ga kina, vakabula vakayadra saka tiko yani vei kemuni saka na turaga bale na Prime Minister ni noda vanua kei na nomuni matavuvale. 12 saka tiko na ministers, ciwa tiko na ivukevuke ni ministers, vata kei na nomuni matavuvale. Au cavu baleta saka tiko na mataka nikua, sa veikidavaki tale tiko ga yani, vakabula tiko yani ena yaca i Jisu. 21 tiko na permanent secretaries, vata kei na nomuni matavuvale, ni sega ni guilecavi. Ni kidavaki vakayadra tiko yani ena yaca i Jisu. Vakatale ga kina noda mata ni matanitu, mai na vu ni vakalesilesi na veimatanitu taudaku kei Viti. Nomuni valenivolavola, nomuni matavuvale, ni sarava tiko mai qo se ni qai sarava vakamalua na porokaramu dau namaki qo na Miracles Do Happen. Vakabula vakayadra tiko yani ena yaca i Jisu. Veikidavaki raraba vei keda na veiwekani ena da dau sema mai na veiyasai vuravura eso. Na vanua levu Amerika, na vakalevu na sema tiko mai na mataka nikua. 52 na state, vanua cava eda sema kina, vakabula vakayadra tiko yani ena yaca i Jisu. Duatani tiko beka na gauna mai tai kadua, ia da sa vakabula, vakayadra tiko yani na porokaramu na Miracles Do Happen ena mataka nikua e Viti. Ena vanua levu o Europe, mai Itali, vaka tale ga kina mai Jamani, mai Varanise, Igiladi raraba, mai Ireland, Scotland kei Welesi. Vinaka vakalevu na sema mai, vakabula tiko yani ena yaca i Jisu. Na vanua levu o Esia, vanua raraba o Esia, na vanua levu o Arapea, o na vanua levu o Aferika, mai Golan Heights, mai Sinai. Sega ni guilecavi mai Australia vata kei New Zealand. Praise the Lord. Hallelujah. Na da sema tiko na mataka nikua ni vakabula tiko yani ena yaca i Jisu. Sega ni guilecavi na veiyatu yanuyanu ena ceva ni Pasifika. Ka da sega tiko ni cavuta raraba, ni dau sema tale tiko ga mai, se ni sarava vakamalua. Ni sa vakabula tiko yani ena porokaramu oqo ena vuku ni uluniveiliutaki, na bula ni qase levu, Radini Qase Levu, sa mai veikidavaki raraba tiko yani na mataka nikua, na yaca mana i Jisu. Greetings to you all our viewers on Mai TV and Facebook to this Miracles Do Happen program in the mighty name of our Lord Jesus Christ. From wherever you are tuning in, be it from the comfort of your living room, shopping malls, government or private sector offices, in villages, in prisons, or in hospitals, we welcome you all in the name of our Lord Jesus Christ. And we thank the Holy Spirit this morning for the wisdom and knowledge that allows the power and anointing of God to flow through this program, Miracles Do Happen. We also will not forget to thank the management of Mai TV, the CEO, Mrs. Rachel Vulaono, the director, Mr. Stanley Simpson, and the senior pastor, Atunaisa Vulaono, for approving this 1 hour to be dedicated specifically to prayer. We won't forget to thank the Mai TV studio staff, the technicians, for their hard work, hard working here in the studio, and to allow us to be heard and be healed in Jesus' mighty name. So to start off our program this morning, I have in studio your prayer team, who will be praying over your phone and text received. Na italatala qase, the two talatala qase with us this morning. Welcome to the program in the name of our Lord Jesus Christ. So from wherever you are, please join us as we first of all pray for the vanua and then the government. We won't forget to pray for the different Christian denomination in Fiji before we take calls and text messages. Na italatala qase. Turaga, keimami sa vakavinavinaka vakalevu ki vei kemuni na neimami Kalou ena mataka ni siga vinaka edaidai. Keimami vakavinavinakataka na Kalou ka keimami cabora na neimami vanua ko Viti ki vei kemuni na Turaga ena mataka ni siga vinaka edaidai. Keimami sa masulaka na Kalou na yasana 14 ni neimami vanua. Na yasana ko Cakaudrove, na yasana ko Bua, na yasana ko Macuata, na yasana ko Rotuma, na yasana ko Lomaiviti, na yasana ko Kadavu, Turaga. Vinaka vakalevu na Kalou, na yasana ko Lau na noqu Turaga ena mataka vinaka edaidai. Na yasana ko Rewa, na yasana ko Tailevu, na yasana ko Namosi, na yasana ko Serua na Turaga, na yasana ko Ba, na yasana ko Ra, na yasana ko Nadroga kei Navosa na noqu Kalou. Vinaka vakalevu na nomuni veimaroroi. Vinaka vakalevu na nomuni veitaqomaki na Kalou ki na yasana, ki na neimami vanua ena mataka vinaka edaidai. Sega ni guilecavi Turaga na matanitu vanua, Kubuna, Burebasaga kei Tovata. Vinaka vakalevu na Kalou na yalomatua, na vuku vakayalo, ra mani download-taka ki na vanua Turaga ena mataka vinaka edaidai. Sega ni guilecavi na Turaga na 100 vakacaca na tikina. Ka vaka kina Turaga na 1000 vakacaca na veikorokoro ina neimami vanua na Turaga. Sa masulaki ki vei kemuni. Vinaka vakalevu na Turaga na nomuni veimaroroi, na nomuni veitaqomaki ena mataka vinaka edaidai. Vei ira na turaga ni yavusa, turaga ni tokatoka, turaga ni mataqali na neimami Kalou. Keimami gadreva na ilumu ni yalomatua, na vuku vakayalo mai vei kemuni na Kalou. Vakasuluma kina na nodra bula me rawa ni matata na bula ni veiqaravi ena yasana 14, ina veikorokoro kei na veiyavusa, noqu Kalou, ena mataka ni siga vinaka edaidai. Sega ni guilecavi na Kalou na kena veiulunivanua, na kena veibaravi, na kena veidelana, na kena veicakau, na kena veiuciwai na noqu Kalou. Vinaka vakalevu na Turaga ni ko ni na vakatotaka ena mataka vinaka edaidai. Me ivurevure ni bula ki vei keimami na noqu Kalou ena mataka ni siga vinaka edaidai. Keimami vakavinavinakataka tale ga Turaga na veika mai yaco tu kina neimami vanua. Me rawa ni keimami saravi kemuni, me rawa ni keimami vakararavi dina ki vei kemuni, me rawa ni keimami vakabauti kemuni na neimami Kalou. Ni tiko vei kemuni na neimami vinaka, na neimami bula. Me vaka kaya o Jeremaia 17:7, ni kalougata na tamata e vakararavi ki vei kemuni, ka nuitaki kemuni na Kalou ena gauna ni dredre oqo, ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara Turaga, qai vakalesui mai nomuni kina na lagilagi, na rokovi, na dokai, na laveti. Cuva ka masu, yaca saga ni Luvemuni ko Jisu, na neimami Turaga, sa yaco me neimami iVakabula. Turaga, keimami vakavinavinaka vei kemuni, vinaka vakalevu na mataka vinaka edaidai, vinaka vakalevu na nomuni loloma kei na rawarawa. E keimami sa vakanuinui vei kemuni, ni o kemuni na veiliutaki na Turaga na Peresitedi ena siga vinaka edaidai. Keimami nanuma tale ga na Turaga na Prime Minister kei na nona matavuvale kei iratou na isolisoli. Keimami cabora, sega ni rawarawa na veiliutaki me liutaki tu na neimami vanua. Keimami sa vakavinavinaka ga vei kemuni ni na qai veivuke na Turaga na Prime Minister ena mataka vinaka edaidai. Vakayaco ka, veivakarautaki ena siga vinaka. Me ra dro ke dua na vanua me rau dro kina na Turaga na Peresitedi kei na Prime Minister, me rau dro ga vei kemuni, baleta o kemuni, tiko vei kemuni na ivurevure ni bula, na vinaka e tiko ga vei kemuni ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na Minister e 12, Turaga, kei na Assistant Minister, keimami cabora vei kemuni Turaga ena siga vinaka. Ni qai veivuke, ni vakayaco ka, veivakarautaki na Kalou, ira na Cabinet Minister, na opposition, keimami sa cabora ka vakanuinui vei kemuni ena siga vinaka, me ra qaravi kemuni, me ra cuva vei kemuni ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu sara Turaga na nomuni loloma, vinaka vakalevu sara nomuni dina, ira na ovisa, na sotia, na qasenivuli, na nasi. Turaga, ni qai veivuke na Kalou, ira na vuniwai, keimami cabora, vakavinavinaka vei kemuni Turaga. Ni qai veiliutaki, vakayaco ka, ira tabana ni bukabuka, me ra sa maroroi tale ga ena loa kei na mana ni yacamuni ena siga vinaka. Turaga na Speaker, keimami sa cabora tale ga vei kemuni. Ni qai veiliutaki, veivakayaco ka ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni loloma, vinaka vakalevu na nomuni dina, keimami vakamuduo ka vakavinavinaka. Turaga, ni qai veiliutaki na matanitu o Viti Turaga, me ra qaravi kemuni vakayalo vakaidina ena ivakatarogi. Ke dua na vanua me keimami lesu kina, me keimami lesu ga vei veika kece e yaco tiko qo Turaga. O kemuni vakavuna, kemuni vakayacora. Ia keimami sa vakanuinui na bula kece vakamatanitu, ira na qasenivuli. Turaga, ni qai veivuke na Kalou, ni vakayaco ka, ira kece na cakacaka vakamatanitu, Turaga, me yaco na nomuni lewa. Mo ni cecere, mo ni rokovi na Kalou, mo ni vosa vinakataki tiko na Kalou ena siga vinaka. Sa cabo na masu ni vakavinavinaka. Turaga, ke dua na vanua me lesu kina na matanitu o Viti, me lesu ga vei kemuni, ka me rere vei kemuni ena ivakataotioti. Me nomuni na vakavinavinaka, nomuni na veidokai, mo ni na laveti tiko ga na yacamuni ena mataka vinaka nikua. Aleluya. Vinaka vakalevu Turaga na mataka ni siga tale nikua. Keimami cabo masu tiko yani na gauna vinaka oqo, neimami vakavinavinakataka tiko Turaga na veiulutaga eso sa koto na nomuni sere savasava me keimami cabora vei kemuni. Keimami cabora oti na vanua, na kena veigagadre kece keimami kauta mai vei kemuni na mataka nikua. Vakasaka tale ga kina Turaga, ni keimami kauta mai vei kemuni na matanitu, na kena veigagadre kece, na ulu ni veiliutaki neimami vanua Turaga. Keimami kauta tale ga mai vei kemuni Turaga na mataka nikua na itutu, na ulu ni veiliutaki, na isoqosoqo lotu, nomuni soqosoqo lotu vaKarisito e Viti na gauna oqo Turaga. Vaka tale ga kina mai vanua tani. Keimami sa raica tu Turaga, vakadede, vakabalavu na nodra veiliutaki mai na Kalou. Eso na vanua keimami sa vakavinavinakataka vei kemuni na veika lelevu ko ni sa veivakarautaki kina na Kalou. Vinaka vakalevu na yalo e dei, na yalo e vakanamata vei kemuni na veivanua kece oqo Turaga. Baleta ga na nomuni soqosoqo lotu vinaka Turaga. Vinaka vakalevu, keimami vakabauta na dina nomuni vosa ni kemuni ko ni approve taka. Ni sa vakadonuya na itutu era sa dabe kina na ulu ni veiliutaki, na qase levu kece sara ni veisoqosoqo lotu Turaga na mataka nikua. Vinaka vakalevu, keimami masulaka vei kemuni na ira tale ga na ivavakoso Turaga, na veisoqosoqo lotu vaKarisito. Dua tiko ga na neimami uluvatu, sa i kemuni ga, e dua ga na sala, na vu ni dina kei na vu ni bula, sa i koya na yacamuni Jisu. Sega tale ni rua Turaga ka mate na kauveilatai, e dua ga. Keimami sa vakavinavinaka na mataka nikua Turaga ni keimami masulaka na ulu ni veiliutaki kece sara loma ni soqosoqo lotu oqo Turaga. E dua na vanua ko ni biuta kina nomuni veiliutaki, ko ni vinakata kina na Kalou me caka na lomamuni, na loma ni matanitu, na loma ni vanua Turaga. Ko ni qai digitaki ira na nomuni veiliutaki na loma ni soqosoqo lotu me caka kina na lomamuni. Vuqa na gauna era vakacalaka, keimami sa cabora vei kemuni ka kere loloma vei kemuni na veigauna sa oti. Turaga, ni keimami kaya na nomuni vosa ni nomuni tikotiko lomalagi, e butubutu na yavamuni e vuravura, koya keimami bula voli kina Turaga. Keimami nanuma na nodra bula Turaga, ni kemuni ko ni vakadonuya, kemuni ko ni sa vakaio Turaga me ra veiliutaki. Keimami sa cabora vei kemuni na nodra bula Turaga, na nodra dui matavuvale, na nodra cakacaka, na nodra itavi, na vanua ko ni sa biuti ira kina na Kalou. O, vinaka vakalevu Turaga, na loma ni soqosoqo lotu i Karisito. Vinaka vakalevu me vakadewataki na domomuni, me vakadewataki na nomuni kaukauwa, me vakadewataki na nomuni vakacegu, me vakadewataki na nomuni vinaka Turaga ena eria ni veiqaravi oqo Turaga. Sega ni rawarawa, ia kaya na nomuni vosa ni kemuni ko ni rawata na ka kece ga. Keimami tagi vei kemuni, me keimami masu vei kemuni, keimami sa cakava vakaoqo ena veigauna sa oti, vakatale ga kina na mataka nikua Turaga. Keimami sa nanuma na nodra bula Turaga, na veika era vakanananutaka me vaka na veika ko ni vinakata na Kalou me caka na loma ni bai ni lotu. Keimami sa tu saqata na veiyalo velavela kece sara dau vakalatilati ki na iulu ni veiliutaki kece ni soqosoqo lotu vaKarisito e Viti na gauna oqo Turaga. Me kakua ni yaco na lewa vakavanua, me kakua ni yaco na lewa tale e so vakavuravura Turaga. Me yaco na nomuni lewa me vaka ko ni me caka mai lomalagi, sa caka tiko e vuravura, me caka tale tiko ga mai lomalagi, me caka tale ga mai vuravura na veika ko ni vinakata na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga, keimami na kune ka vinaka kina ena vuku ni lomamuni. Ni vakaiyaragitaki ira vou na mataka nikua Turaga. Qase levu ni Wesele Viti kei Rotuma, qase levu ni CMFI, na qase levu ni All Nation, ni Assemblies of God, na qase levu Turaga ni veisoqosoqo lotu vaPenitiko kece Turaga. Na kena veitarataravi, na vunivola levu, na italatala qase, na italatala. Keimami sa cabora vei kemuni Turaga. O ira kece sara na tuirara levu ni veiwasewase, na vanua era dui kacivi kina, soqosoqo lotu na Katolika. Vinaka vakalevu Turaga, na Seven Days, keimami ka, lotu i Kavitu, keimami sa cabora vei kemuni Turaga. Na nodra bula era veiliutaki. O na nodra dui matavuvale. Cabori vaka kina na mataka nikua na nodra itavi, na nodra ilesilesi. Ni qai cegu vovou na mataka nikua Turaga. O vinaka vakalevu na nomuni Yalo Tabu na mataka nikua na Kalou. Na vu ni ka dina Turaga ena toso na kedra maliwa. Me vakarokorokotaki na yacamuni na veika era kaya, na veika era vakanananutaka, na veika era tukuna na Kalou na loma ni soqosoqo lotu me kune kina na veisau e vakarokorokotaki na yacamuni. Vinaka vakalevu na aua oqo Tamaqu. Vinaka vakalevu Turaga, keimami cabora vei kemuni na isoqosoqo lotu ena aua vinaka oqo Turaga. Vinaka vakalevu tale ga Turaga na nodra raici kemuni, keimami sa masu me ra na raici kemuni, revelation me ra vukei kina Turaga. E levu na ka era vulica mai vei kemuni, me levu na ka era kila, me ra na wasea na vukumuni, me na kune kina na veisau e vakarokorokotaki ga kina na yacamuni. Vinaka vakalevu na vu ni rarama, vinaka vakalevu Turaga na masima, na rarama kei vuravura, kemuni na vaini dina. Keimami sa nuinui vei kemuni na mataka nikua Turaga, na veisau me vakarokorokotaki na yacamuni. Keimami masu ga ena yacamuni Jisu, na neimami Turaga, sa neimami iVakabula dina duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Vei keda na vakarorogo tiko mai, da sa sema tiko mai na mataka nikua, veikidavaki raraba tale tiko yani. Oti tiko na imatai ni wasewase na noda masumasu vata na mataka nikua. Da veisureti tiko yani, rawa ni da duavata tiko na aua oqo na Miracles Do Happen. Ni sa lako tiko na ikarua ni wasewase, da nanamaki tiko ni oqo na ikarua ni wasewase ni veimasulaki ena mataka ni siga tale nikua. Kemudrau na italatala qase, na ikarua tiko ga ni wasewase meda na masulaka vata tiko yani na mataka nikua, ka da veisureti raraba tiko yani vei keda da sa sema tiko mai. Kena imatai tiko ga sa mai, da vakavinavinakataka na itukutuku. Emeni. Na itukutuku sa mai vakadewataki tiko ni sa savasava kece na COVID-19. Kena ibalebale se tiko eso na ka meda na masulaka, meda kerea me kakua ni dua, kua ni lesu tale mai. Eso tale ga na tauvimate. So na veimataqali mate era tiko oqo na noda vanua. Ka da dua na tu na masulaka tiko na mataka nikua, me na veivakasavasavataki tiko na nona bukawaqa na Yalo Tabu na mataka ni siga tale nikua. Na masulaki tale tiko ga na kena ubidrataki na noda veiyasana eso na dra i Jisu na mataka nikua. Na italatala qase Nemani na mataka nikua. Na kena masulaki nodra vakaitavitaki ira na frontliners. Emeni. O kila ni sa mai, ko da tukuna sa mai vakacava tiko na, mai ra vakasukai kece, ra kune bula kece o ira na COVID-19, sega ni dua e vakaleqai. Da vakavinakataka na nodra bula, masulaki tiko, vakavinakataka vua na Turaga, masu ni vakavinaka na veiqaravi levu ka ra cakava tiko mai. Na vei quarantine center, na sasamaki, na vakatorocaketaki ni ka ni veiqaravi vaka tabana ni bula. Masulaki tale tiko ga na mataka nikua na employment and job opportunities, curu tiko mai na mataka nikua, ni sa tekivu meda kalawa yani kei na vakacokotaki noda matanitu, noda veitikotiko. Veivakacokotaki tale ga ni cagilaba. Cyclone Harold, mai vakanadakui keda, se toso tiko na gauna oqo, na cabori tale tiko ga na mataka nikua. Vata kei na so na matavuvale era gadreva sara ga na veivuke vakailavo na mataka nikua. Da rogoca tiko na news, na walesi, ni lako tiko mai. Vei keda da vakarorogo tiko na mataka nikua, gauna vinaka meda kauta, da vakararavitaka na noda ilakolako kece qo na veiwekani, meda masulaka na kaukauwa ni Yalo Tabu, na vu ni ka dina koya me na vakayaco ka ena mataka ni siga tale nikua. Kena ikatolu ga au na qai mai vakaitavi tiko kina, na economy, me vakavinakataki na ituvaki vakailavo ni noda matanitu o Viti. Da na masulaka kece ka tiko tale ga na mataka nikua. Kena laurai ni levu na itovo butobuto e basika cake tiko mai na noda vanua. Ratou sa veitosoyaki tiko na tabana ni liga ni lawa, vaka tale ga kina veisaqata ni bula, na veikorokoro, na veika e basika mai. Da rogoca tiko na kena ripotetaki na veisiga. Na veileqa duidui sa basika mai. Sa rauta na noda tiko vaya, sa da mai sema tiko mada ga. Meda kauta tiko vua na Kalou ni sega ni dua na ka e dredre vua. O koya e wanonovi keda, sega ni biuti keda na dua na gauna. Aleluya. Na tolu na ulutaga ya, dua na tekivu masulaka tale, na sureti raraba tale ga vei keda na vakarorogo tiko mai ena mataka nikua. Na italatala qase. Turaga, keimami sa vakavinavinaka vakalevu vei kemuni ena ikarua ni wasewase ni masulaki ni neimami vanua, Turaga, ena mataka vinaka nikua. Taumada keimami sa vakavinavinakataka vakalevu na Kalou na kena mai vakagalalataki na yasana 14 ni neimami vanua, na veikorokoro, ka vaka kina na veikoro vavalagi, na veitikotiko vakagalala Turaga me baleta na mate ka tovo na vuravura na noqu Kalou. COVID-19 na noqu Turaga. Keimami vakavinavinakataka ni sa mai vakagalalataki na vanua ko Viti ena mataka vinaka nikua. Keimami vakavinavinakataka na Kalou e dua na history e toqai vuravura ni sega ni dua e kau tani kina na nona bula Turaga. Keimami laveti kemuni, keimami rokovi kemuni. Keimami vakavinavinakataka vakalevu Turaga na qaqa ni masu e rogo Turaga ki na yasana 14 ni neimami vanua, ina veisoqosoqo lotu vaKarisito na Kalou, na nodra tagicaka tu na bula ni vanua oqo ko Viti. Keimami vakavinavinakataka, keimami sarava na Kalou na yavavala ni qaqalo ni ligamuni kei na rogo tu ni qara ni daligamuni na Turaga, ena vuku ni veisereki ni veivakabulai me baleta na mate e tovo na vuravura wili kina ko Viti, na kena sa mai vakagalalataki na noqu Kalou. Vinaka vakalevu sara Tamaqu na rogo masu. Vinaka vakalevu sara Turaga na veivakabulai levu ena mataka vinaka nikua. Keimami sa laveti kemuni, keimami sa rokovi kemuni kina na neimami Kalou. Sega ni guilecavi me masulaki tale ga Turaga eso tale ga na mate veiveitauvi e tovo tu na neimami vanua. Sa i koya Turaga na dengue fever. Haleluya. Sa i koya tale ga na lepto Turaga. So na mate e tovo tu na neimami bula na Kalou, sa mai cabori tale ga ki vei kemuni ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni veisereki. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni veivakabulai. Vinaka vakalevu Turaga ni qai dolava tale ga na matai keimami vakayalo, na matai Viti vakayalo me raici kemuni na neimami Kalou ena gauna oqo. Keimami laveti kemuni, keimami rokovi kemuni baleta keimami vakila ni sega ni vakacalaka na ka ni biuta tiko i vuravura ka wili kina ko Viti ena mataka vinaka nikua. Keimami vakavinavinakataka vakalevu Turaga na nomuni loloma. Keimami vakavinavinakataka vakalevu na nomuni veivakabulai. Keimami vakavinavinakataka vakalevu Turaga ni ko ni dau tu vakadua na vuqa na gauna me baleta na neimami bula, yasana 14 ni neimami vanua, ka na veivakabulai levu Turaga sa mai yaco. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu Tamaqu ena siga vinaka nikua. Dou vakalesuya kina ki vei kemuni me nomuni kina na lagilagi, oda, rokovi, na dokai, na laveti. Masu ena yacamuni Jisu na neimami Turaga, sa yaco me neimami iVakabula. Turaga, keimami sema masu tiko vei kemuni ka vakavinavinakataka tiko Turaga na gauna talei oqo. Vinaka vakalevu na nomuni loloma, vinaka vakalevu na nomuni dina kei na nomuni kaukauwa ni kauwaitaka tu ga na neimami bula. Keimami sa laveta ka vakarokorokotaka tiko na yacamuni ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu Turaga, keimami sema tiko ena masu vei ira na frontliners era veiqaravi tu Turaga ena siga vinaka edaidai. Turaga, sa mai vakacagau na mate levu e tara tu na neimami Viti kei na vanua vuravura. Keimami sa vakavinavinakataki kemuni. Vinaka vakalevu sara Turaga o ira na veiqaravi, era na veiqaravi na veitabana Turaga, vakauasivi na vuniwai kei ira na nasi. Ena siga kei na bogi keimami sa vakavinavinakataki kemuni. Ena siga vinaka vakalevu na ira na ovisa, na siga kei na bogi era duri tiko gaunisala kei na yadravi tu na neimami vanua. Keimami laveta, keimami vakacaucautaki kemuni. Ena siga edai ira mataivalu, vakakina ira sotia, keimami sa cabora ka vakavinavinakataki kemuni. Ena siga vinaka vakalevu Turaga na nomuni loloma, vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki. Na siga kei na bogi era veiqaravi tu, keimami sa laveta, era solia tu na nodra gauna, na vuku ni itavi era veiqaravi tu kina na vanua o Viti, keimami sa vakavinavinakataki kemuni. Ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara Turaga na nomuni loloma levu na Kalou. Ena siga vinaka edaidai keimami laveta, keimami vakacaucautaki kemuni. Ena siga vinaka edaidai keimami nanuma tale ga na veivakacokotaki sa yaco tiko Turaga ena neimami vanua o Viti. Keimami sa vakanuinui Turaga na siga vinaka nikua. So sa ra mai sega na nodra cakacaka ena veika eso e tara tu ena neimami vanua. So sa ra musu vakamama na aua na isau. Keimami sa vakanuinui Turaga na bula leqa ya kei na bula leqa ra sotava tu Turaga. Keimami tou vakamasuta na yacamuni ena siga vinaka edaidai. E yawa na isulu keimami tokara, ko ni sa voleka na Kalou ni na solia tiko vei ira na vakacegu me ra kila tiko ni tiko e dua na inuinui Turaga. O kemuni Jisu, na yaca oqo e duri kina o Amalai, rai na mataboko. E rogo na didivara Turaga, na yaca oqo Turaga ena vukea na nodra bula. Ira sotava tu na leqa, na tavutu, na tao, na siga vinaka edaidai. Ira tale ga na veiqaravi tiko na veivakacokotaki me ra cakacaka vakadodonu mo ni rokovi kina na Kalou. Ena siga me wasei vakadodonu na ka me wasei, me vakalagilagi tiko ga na yacamuni. Ena siga vinaka edaidai ira na mai leqa na cakacaka, ira vaqara cakacaka tu na siga vinaka nikua. Keimami sa masu Turaga ni na qai veivuke, ni na vakayaco ka na Kalou. Ena siga vinaka, cagilaba sa mai biuti keimami, keimami na veivakacokotaki e yaco tiko Turaga. Sa vakanuinui Turaga, na cakacaka vakadodonu me laveti, me vakarokorokotaki tiko kina na yacamuni. Ena siga vinaka, eso na vuvale sa ra leqa, keimami sa laiva vei kemuni Turaga. Ni qai veivuke, ni qai veivuke na Kalou. Me ra kila ga ni tiko e dua na Kalou dodonu me qaravi, me vakacerecerei tiko na Kalou, baleta o kemuni, e tiko vei kemuni na ka kece ga. Keimami sa vakanuinui ni ra cuva kina na tamata e Viti na siga vinaka nikua, me ra kaya ga ni sa vinaka na Kalou. Ena siga vinaka, vinaka vakalevu na nomuni loloma, vinaka vakalevu sara nomuni dina, me rokovi, me dokai tiko na yacamuni ena mataka vinaka edaidai. Aleluya. Turaga, keimami veivuke masu tiko na mataka nikua, ni keimami vakavinavinakataka tiko ni keimami tiko na nomuni serau savasava. Thank you, Holy Spirit, for your presence, and we have the opportunity. We thank you, Lord, for the opportunity to come before you and pray, oh Lord, in your name, Jesus. Vinaka vakalevu na yacamuni, na yaca ni kaukauwa, na yaca dina, na yaca qaqa. E dua ga na yaca e soli mai lomalagi cake me neimami vurevure i ra, sai koya na yacamuni Jisu, me keimami na rawata kina na bula. O, vinaka vakalevu Turaga, vinaka vakalevu na dina, na mana ni nomuni vosa. Na mataka nikua keimami vakabauta, ke na sega ni tara na vale o Jiova, era na oca wale ira na kena imatai. Ke na sega ni vakatawa na koro o Jiova, era na yadra wale ira na kena ivakatawa. Keimami sa vakavinavinaka ni keimami na rawata na ka kece ga ena vuku i Karisito, koya sa vakaukauwataki keimami. Keimami cabora kina vei kemuni Turaga na veiulutaga e rua, vaka kina kena ikatolu Turaga, na mataka nikua. Keimami vakavinavinakataka na Kalou na tauvimate sa mai vakanadakui, vakayago Turaga. Keimami vakavinavinakataka na Kalou na veivakabulai levu ko ni cakava, na veitikotiko ni veivakarautaki ena mataka nikua Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na mataka nikua, keimami nanuma vei kemuni na veivakacokotaki na cagilaba me vakanadakui keimami. Keimami sa vakavinavinakataka na ituvatuva ni porokaramu ni matanitu kei na veiliga ni veiqaravi mai na veivanua tani tale eso. O na veiyalo yadudua era vakaio me ra veiduavata ena kena vakatorocaketaki na veileqa eso vakayago keimami sotakaya tu na Kalou. Keimami nanuma vei kemuni na mataka nikua Turaga, keimami masulaka vei kemuni na veileqa vakayalo sotava na neimami vanua oqo o Viti. Na loma ni matanitu e sega ni tiko kina na kena iwali. Na veivanua eso, na veiyasana e 14 e sega ni tiko kina na kena iwali. Keimami raica, keimami vakila na Kalou ni tubu cake na veileqa vakayalo. Keimami sa vakavinavinaka ni keimami vakararavi tiko dua na Kalou ka kaya na nomuni vosa ni sega ni lekaleka na ligamuni, sega vakadua ni lekaleka na ligamuni. Father, we pray because that's according to your word, that your hands will never be too short, now and forever. Because your word says that Jesus is the same yesterday, today, and forever. Vinaka vakalevu Turaga, na kena mai vakasavasavataki na keimami maliwa na COVID-19. Vinaka vakalevu na mataka nikua, tu tale eso na mate vakayago. Tara neimami bula vakayago, keimami vakabauta na Kalou ni kemuni ko ni na vakasavasavataka. Keimami qai nanuma na Kalou na mate vakayalo ena neimami tikotiko, na neimami loma ni matanitu Turaga, e levu kina na tauvimate vakayalo. Keimami sa nanuma vei kemuni Turaga. Mataka nikua, na COVID-19 e sega ni wasea e dua. Na tauvimate vakayalo Turaga na keimami maliwa, keimami sa raica na kena vuataki Turaga, sega ni vakavotaka e dua. Neimami valeniveivesu, na remand centre, na valenibula Turaga era davo kina na luvemuni, na veitikotiko loma ni veimatavuvale, o na duidui ni veitikotiko loma ni vanua ni cakacaka Turaga. Kemuni ko ni kila neimami tauvimate vakayalo. Keimami vakavinavinaka na mataka nikua ena yacamuni Jisu. Dua ga na yaca, the only name given from heaven for us to receive salvation. Turaga, ena kaukauwa ni yacamuni Jisu keimami sa masu ni na siro sobu na nomuni kaukauwa na mataka nikua Turaga. Na ia na veivakabulai, na veikorokoro, na veibutobuto ni bula via vakacadravi mai ena kaukauwa ni yaca i Jisu, me cancel-taki kece vakadua na veigagadre cala vakatamata vakavuravura na keimami maliwa. Na yalo butobuto, na yalo ni laba, na yalo ni kucu, na yalo ni sega ni dau veiciqomi, na yalo ni valavala tovo kaukauwa, na yalo ni butabutako, na yalo ni tauvimate cava ga e basika na keimami maliwa Turaga. Ena kaukauwa ni yacamuni Jisu keimami sa masu vata na mataka nikua. I ke kei na veivanua eso keimami sema kina Turaga. Ena kaukauwa ni yacamuni Jisu keimami sa masu me na vagalalataki laivi na veimate kece oqo Turaga na keimami maliwa. Keimami sa vakavinavinakataka na Kalou na veivanua tani eso keimami sema tiko na mataka nikua. Na veimatavuvale keimami na kune ka vinaka na mataka nikua Turaga. Keimami nanumi ira neimami cauravou, na goneyalewa, na qase cake, o na itabagone sara i ra Turaga. Keimami masulaka vei kemuni na veidredre e basika na keimami maliwa, na kucu, na yalo cala kece oqo Turaga. Keimami sa masulaka vei kemuni na Kalou ko ni sega ni se veisau. Kaya na nomuni vosa na Joni 16:33, "In this world you will have trouble, but you must take heart that I have overcome the world." You are the overcomer, and we relying on you, Jesus, this morning. Vinaka vakalevu Turaga na Yalo Tabu, na toso na keimami maliwa. Ena vakadinataka na nomu kaukauwa na nomuni vosa sa vakadinataki oti. Ena vakasavasavataki neimami lomai keimami yadudua Turaga. Vinaka vakalevu. Na yago i keimami na vale ni Kalou Turaga, na cakacaka mana na mataka nikua. Veivale ni bula Turaga, era na vakabulai vakayago, era na vakabulai vakayalo tale ga. O ira era sega ni tiko e valenibula, era tiko beka e valeniveivesu, na remand centre, na itikotiko ni tauvimate tale eso Turaga, keimami sa masulaka na nodra idavodavo mai vale. So ra wawa veilewai tiko na mataka nikua Turaga, baleta na tauvimate vakayalo. Na keimami maliwa na society qo e Viti Turaga, sa rauti keimami vinaka na nomuni Yalo Tabu. Keimami masuta na mataka nikua ni na toso wavoki. Dredre na veika vinaka me yaco mai vei keimami, baleta ni curumaki koya tiko na yalo cala qo Turaga. Ena kaukauwa ni yacamuni Jisu, na nomuni kaukauwa na Yalo Tabu ena vakayaco ka. Keimami sureti kemuni na mataka nikua ni na toso na neimami itikotiko me vakayaco ka na Kalou. Keimami masulaka tale ga Turaga na vakanananu kei na vakavinakataki cake, na vakatorocaketaki neimami ituvaki ni vanua Turaga. Na economy ni vanua oqo Viti, keimami masulaka na nodra bula na Prime Minister, na President, o ira kece sara na ministers ko ra veivosakitaka, ra bosebose ka na private sectors na Kalou, na NGOs, na business houses. Keimami sa cabora vei kemuni na mataka nikua Turaga. Vinaka vakalevu na vuku, vinaka vakalevu na yalomatua, vinaka vakalevu Turaga na nomuni Yalo Tabu na toso na kedra maliwa. Keimami sa vakabauta, keimami trustaka tiko na Kalou na nomuni kaukauwa. O na tabana ni bula, na tabana ni vuli. O vinaka vakalevu Turaga ni na vakacadrava tale e dua na gauna vou e Viti. Baleta ni keimami sa vakararavi vei kemuni ena mataka ni siga tale nikua. Vinaka vakalevu Turaga na isau ni masu na mataka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni loloma. Vinaka vakalevu na nomuni veisotavi, keimami masu ena yacamuni Jisu, a iVakabula dina duadua ga. Amen. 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 Praise the Lord. Da vakavinavinakataka na mataka nikua ni mai cava tiko na rua na iwasewase ni veimasulaki vei keda na mataka nikua. Na sa dolavi raraba tiko vei keda na veimasulaki vei keda da vakarorogo tiko mai na mataka nikua, rawa ni sa qiri sara ga mai se ni text tiko mai ena mataka nikua. Na naba ni talevoni ni da qiri mai kina na 327, kerei me da qiri tiko mai kina ena 5136. Au vakaruataka tale, 3275136, se text mai ki na 9072117. Me da sa veimasulaki kina ena talevoni vata tale ga kina text. Sa tiko vei kedatou e dua na text na mataka nikua, talatala qase. Haleluya. Dua beka na turaga, dua na qase, qase ni lotu, ena wawa veilewai tiko me na rogoci tiko na nona veilewai na Vakaraubuka oqo. Kerea tiko mai o koya me masulaki na nona kisi ni veilewai ena mataka nikua. Kena ikarua tiko ga o Vani, e vuce tiko na ketena. Sa scan oti mai valenibula, qai tukuni ni clear tiko. E mai clear kece tu na nona scan, e cere tiko ga na ketena. Kerea tiko mai o koya na veimasulaki se mosi tiko ga. Qiri sara tiko mai, e text tiko mai na mataka nikua mai na Wairuku, mai Nalawa, mai Ra. Ni bera ya, dua na talevoni sa tiko oqo na mataka nikua. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Veimasulaki. Praise the Lord. Ni rogoci vinaka tiko. Au kerekere sara, au qiri tiko ni qo vei ratou i levu. Ni bula vinaka. Au kerekere tiko ga, kerea ni masulaka na yavaqu. Meni. Au lako i valenibula, na vuniwai sa leqa tiko na durumu, ko na yavamu ko lako i ra ya, na sa na mawi. Sa na sega ni cakacaka na ua, sa na vakavuna me sabe tiko kina na yavaqu. Ko gona au kerekere tiko, kerea ni masulaki mai na yavaqu. Emeni. E koya beka ga ya? E dua na marama lai boboka na yavaqu, qai tukuna o koya ni tiko kina na gata. Kerekere ni masulaki mada. Emeni. Dabe na vakabauta na mataka nikua me na masulaki me kau tani na yalo velavela. Tiko beka na yalo velavela na mataka nikua, yalo ni vuvu, na yalo ni veisagai na mataka nikua. Dabe na vakabauta, talatala qase, na mataka nikua. Turaga, keimami sa vakavinavinaka vei kemuni na mataka nikua na Kalou. Sa masulaki taumada na qiri ya Turaga mai vua na turaga mai Verata Wailevu. Vaka na mate e tauva tiko na yavana na noqu Kalou. Na ua sa sabe tiko na yavana Turaga. Levu na ka era kaya Turaga. Ia kemuni na vunibula ena mataka vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na Kalou, yalo na isulu keimami tokara, kemuni voleka. Au sa cudruva Turaga na sabe ni yava ya. Ena kaukauwa kei na cakacaka mana ni yacamuni Jisu. Ena mataka vinaka edaidai. Kerea na nomuni dra na Kalou. Sili murai kina na nona bula. Bura delana, cavaraka ki na qeteqete ni yavana na noqu Kalou. Vinaka vakalevu Turaga, na nona matavuvale. Ke tiko beka na vosa muri, vosa ni curse, caka isausau, vakadrau ni kau. Au sa cudruva kau tusaqata ena kaukauwa kei na cakacaka mana ni yacamuni Jisu ena mataka vinaka edaidai. Vinaka vakalevu Turaga, me na siga ni mataka me na qiri tale mai ka vakadinadinataka ni ko ni sa veivakabulai ka veisereki na Kalou ena mataka vinaka nikua. Sega tale ga ni guilecava Turaga na qase ni lotu mai Nadi ena vuku ni nona veilewai ena siga Vakaraubuka oqo na noqu Kalou. Vinaka vakalevu Turaga, ni ko ni na tiko tawana na nona bula. Cakacaka mana Turaga, cakacaka yaco ki na nona gagadre ena vuku ni siga Vakaraubuka oqo na noqu Kalou. Kemuni Turaga na wana loma na veika kece na yaco na loma ni vale ni veilewai. Io, sa tataunaki ki vei kemuni ka cabori na Kalou ena siga vinaka edaidai. Na nomuni veisereki ki na nona bula Turaga, me rawa ni dua tale na dau ni veivovo e toqai ki na nona bula, ni nona veiwekani vata kei kemuni. Ni mai cavuka Turaga na veilewai, koto kina na nomuni lagilagi na noqu Kalou. Sega ni guilecavi, masulaki tale ga Turaga na bula nei Vani mai Ra Turaga, me vaka na mate e tauvi koya na noqu Kalou. E cera saka tiko na ketena. Io Turaga, sa lako i valenibula, sa vakasukai mai, sa mai davo tiko na noqu Kalou. Kemuni na vuniwai levu ena vuravura na noqu Turaga. Vinaka vakalevu na Kalou, ni ko ni na cakacaka mana, cakacaka yaco. Au sa curuva na vuci ni kete, rusa na kaukauwa ni yaca i Jisu ena mataka vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni dra. Maroroi kina na nona bula. Siliborai kina Turaga. Me na yaco Turaga, me na tucake na marama oqo ka tukuna yalotaka na veivakabulai levu kemuni vakayacora ki na nona bula ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara Turaga. Vinaka vakalevu na isau ni masu. Vinaka vakalevu na bula ena mataka vinaka edaidai. Nomuni kina na rokovi, na dokai, vakarokorokotaki na yacamuni Jisu ena mataka vinaka nikua. Emeni. Emeni. Dua tale beka ga na qiri sa tiko oqo. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Bula vinaka turaga ni talatala. Emeni, ni bula vinaka. Na ulutaga au gadreva tiko na veimasulaki na mataka nikua. Emeni. Kena imatai tiko ga ena vuku ni dua na wekaqu tiko sara mai Australia, Mister Filimoni Levaci. Emeni. E sa laurai tiko vei koya na mate ni kidney ka waraka tiko o koya na nona result. Gadreva tiko mai o koya na veimasulaki ena mataka nikua. Emeni. Kena ikarua tiko ga na vuku ga ni noqu bula, au yadra cake tiko na mataka nikua, sa dredre tiko na yavavala ni ligaqu matau kei na yavaqu matau. Kena levu saka. Praise the Lord. Na italatala qase. Turaga, vinaka vakalevu na bula nei Filimone, tiko sara mai Australia, keitou sa sema tu kina na siga nikua, nikua me vakila o Filimone ni bula tiko e dua na Kalou, ni bula tiko e dua na Kalou. Mai buradelana na yavana i ra na kidney, au sa vakaroti iko kidney. Cakava na nomuni cakacaka, e lesi iko kina na Kalou. Ena siga vinaka edaidai. Turaga, me na vakila nikua o Filimone ni bula tiko e dua na Kalou. Ni bula tiko e dua na Kalou, Turaga. Ni qai uneraka nona bula mai buradelana na yavana i ra. Na nave, na viciko, na lewe, na sui, na dra. Era na yavavala ena kaukauwa kei na mana ni yacamuni Jisu. Me dau qai tukuni yalotaka o Filimone na siga vinaka edaidai. Turaga, ni vinaka, ni bula e tiko ga vei kemuni ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni loloma. Na vanua cava ga e tiko kina mai Australia, au sa masu ena kaukauwa kei na mana ni yacamuni. Me bula, me bula o Filimone ena siga vinaka edaidai. Nomuni marama tale ga e qiri tiko mai, sega ni vinaka tiko na yagona, so na gauna dau malumalumu, Turaga. Au sa masulaka tale ga na viciko, na lewe, na sui, na dra, ena kaukauwa, Turaga, na siga vinaka nikua. Me vakila o Nau ni bula tiko e dua na Kalou, ni bula tiko e dua na Kalou. Ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na bula vinaka. Vinaka vakalevu na kaukauwa. Vinaka vakalevu na qaqa. Me ratou raica na weka i Filimone. Me ratou raica na weka i Nau. Ni bula tiko e dua na Kalou. Ni bula tiko e dua na Kalou. Ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na bula vinaka. Vinaka vakalevu na kaukauwa. Vakarokorokotaki tiko na yacamuni. Yacamuni Jisu, neimami Turaga. Sa yaco me neimami iVakabula. Emeni. Sa taura tale ga dua na call, sa tiko oqo, dua na qiri, ni sa bula vinaka. Vinaka. Ni bula vinaka. Bula vinaka talatala. Dua tiko ga noqu kerekere, au kere veimasulaki. E vale ka niu vakila tiko na socoqu mawi, e dau vuvutu tiko, dau levu noqu cakacaka, dau vutu mai kina na socoqu mawi. Au kerekere ga, au kere veimasulaki. Emeni. Kerekere tale ga, kere ni masulaki tale ga na watiqu, nona visa sa lai lodge tu, se bera na lockdown ni ka mai yaco tiko qo, keirau kerekere ga, keirau ni dua na veimasulaki. Me tatautaki tiko vua na Kalou ni keirau gagadre tiko na neirau ituvatuva vakaveiwatini na watiqu me lai cakacaka e vanua tani. Emeni. Keirau kere veimasulaki tiko ga kina. Praise the Lord. Dabe na vakabauta, Nau, koya beka ga ya na mataka nikua. Io, keirau kerekere tale ga, keirau ni me dau veivuke masu, but na watiqu e 9, 8 na yabaki na neirau tiko vata, au kunekune varua, e leqa tiko e rua, sa mai leqa rua na noqu gone. Kerekere, keirau ni dua na veivuke masu ki na neirau bula vakaveiwatini, na vuku neirau gadreva me dua na neirau isolisoli. Praise the Lord. Sa talatala, vinaka sa vakalevu ka saga ya. Emeni. Tucava na masu na mataka nikua, Turaga, vinaka vakalevu sara na kerekere ena mataka nikua, Turaga, vinaka vakalevu na bula ni matavuvale ya, Turaga. Vinaka vakalevu na veika dredre mo ni vakatara me rau lako curuma. Ka mataka nikua, Turaga, qai mai vakaraitaki cake tiko i lomalagi na itikotiko tabu vakalou. Vinaka vakalevu, Turaga, na yacamuni Jisu, baleta ni o kemuni ga na yaca ni bula, na yaca ni qaqa, na yaca ni veivinakati, na yaca e rawata kece ga, e veisau na wai me waini, e rai tale na mataboko, ra tu cake na wamalai, o vakabulai na marama ivalavala ca ya. E sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga taucoko ni matavuvale oqo, nodrau gagadre me rau vakaluveni ena loma ni yabaki walu se sega ni sikune. Na mataka nikua Turaga sa mai cava kina na ilakolako makawa ya. Baleta ni sa kau mai vei kemuni. Kemuni na rarama, kemuni na masima kei vuravura. Rau na vakaikanakana na nodrau bula vakamatavuvale baleta ni rau vakabauti kemuni. Taucoko ni nodrau bula vakamatavuvale, na nodrau bula vakayalo, Turaga, ena vakadeitaki, vakaukauwataki Turaga. Kevaka e dua na ka e dodonu me rau vakayacora na gauna oqo, keimami sa masu vakadeitaka na Kalou na nomuni Yalo Tabu ena drive-taki rau na mataka nikua Turaga. Vinaka vakalevu na nomuni Yalo Tabu, na vu ni ka dina, na vakataudeitaki rau, na nodrau gagadre vakayago. O Turaga na mataka nikua, me rau vakaluveni, sa sotavi ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu na vakatikori, na ka dodonu me vakadaberi ena kato ni gone Turaga, na veika dodonu me vakayacori Turaga, nodrau matavuvale, nodrau veimaliwai na veisiga, na veika me vakaliuci kina na yacamuni Turaga, na nodrau duavata. Na mataka nikua Turaga, na vakave, na yalo vinaka, na yalo veivosovosoti Turaga. You will command blessings. Ena vakayacori vakakina ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu Turaga na tauvimate tale eso ena mataka nikua Turaga, veimalumalumu e tiko na yago i nau na mataka nikua Turaga. O ena kaukauwa ni yacamuni Jisu, keimami sa vauca na yalo ni tauvimate kece ga mai na yago ya, mai na buradelana e cake ki na qete kece na yavana e ra. Sa vosataka, sa cudruva na yalo ni tauvimate, ko iko na tauvimate. Vakavuna tiko na malumalumu kece oqo, biuta na yago ya, lako tani. Sega ni nomu itikotiko qori na yago ya, na vale ni Kalou. E tiko kina na Yalo Tabu ni Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na bula ni liuliu ni matavuvale, cabori vakakina vei kemuni. Apply-taki tiko na visa na mataka nikua Turaga. Sega sara ni dua na ka dredre vei kemuni. E vakatau vei kemuni Turaga na veilakoyaki mai lomalagi e cake, vuravura e ra, se buto ni sauloa, e nomuni na lewa na Kalou. Keimami sa vakarokorokotaka Turaga ni kemuni ko ni tiko na veiyasana kece ga. Keimami cabora kina vei kemuni na documentation kece sa apply-taki oti tu. Vinaka vakalevu Turaga na yaco me vaka na nodrau gagadre, baleta ni rau vakabauti kemuni na mataka nikua Turaga. Vinaka vakalevu na isau ni masu. Keitou masu ena yacamuni Jisu na iVakabula dina duadua ga. Emeni, emeni. Sa taura tale e dua na qiri, ni sa bula vinaka. Ia, kemuni, au qiri tiko yani baleta na noqu matavuvale. Emeni. Meu keitou masulaki kina na luvequ na Vitalai tiko Vucakacaka nikua. Vakakina vei au na dibiqu, lako sobu i yavaqu e mosi tiko, au kerea me keitou masulaki. Praise the Lord. Ko beka ga ya? Io. Mai Nau, ko beka ga ya? Io. Praise the Lord. Ni dabe na vakabauta na mataka nikua, ni talatala qase. Turaga, sa masulaki vei kemuni na Kalou na marama ka qiri tiko mai ya. Sa vakavinavinakataki vakalevu Turaga ni sa tekivu nikua na cakacaka ni luvena. Vinaka vakalevu na Kalou na katuba ko ni dolava ki na loma ni matavuvale ena mataka vinaka nikua. Sega tale ga ni guilecavi Tamaqu na mate e tauvi koya tiko Turaga na vuku ni mosi tiko ni dibina ka tini sara ki na yavana i ra na noqu Kalou. Vinaka vakalevu Turaga, sa cudruvi ka tu saqati na mate ya Turaga ena kaukauwa kei na cakacaka mana ni yacamuni Jisu ena mataka vinaka edaidai. Biuta na vale ni Kalou qori, sega ni nomu tikina qori, o iko na mosi ena mataka vinaka edaidai ena kaukauwa ni yaca i Jisu ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga, qai kerea na nomuni dra. Sili burai kina na nona bula. Bura delana, cavaraki na qeteqete ni yavana Turaga. Na lewe, na sui, na nave, na dra, na viciko. Ena mataka vinaka edaidai. Vinaka vakalevu ni sa na rawa na bula, rawa na veisereki ena loma ni vuvale Turaga. Au masulaka tale ga na vuvale ya. Ke tu eso na ka sega ni vaka na lomamuni, sa cudruvi ka tu saqati ena kaukauwa kei na cakacaka mana ni yacamuni Jisu ena mataka vinaka nikua. Me ratou raici kemuni, me ratou wanonovi kemuni, me dina tiko na nodratou bula ni qaravi kemuni ena mataka vinaka nikua. Rokovi, laveti, vakavinavinakataki kina na yacamuni Jisu, na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni. Sa taura tale e dua na qiri sa tiko qo. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Ia, ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Qo ga i Nabukavesi, dua na tina, e? Emeni. Sa oti e macawa rua au a qiri yani na dua na noqu kerekere niu a tauvimate tiko, na yacaqu o Elisapeci. Emeni. Sa dede noqu tauvimate. A mosi tiko e dua na yasa ni yavaqu. Sa yaco sara tiko i bati ni ketequ, bati ni ketequ i cake. Io, oti, karua ni noqu kerekere. Karua ni noqu kerekere na noqu gone yalewa e tiko mai Australia, o Vukuta. A curu na valenibula mai Australia me sele. Au kerei kemudou na turaga italatala me dua na masu ni vakavinavinaka. Ni a siga dua ga nona sele sa biu tale tu. Vei koya beka ga ya Nau? Na isa luve vei au e levu na leqa e tu noqu matavuvale, o ratou na makubuqu. Ratou dau sega ni rogoca tu na vosa, levu nodratou veimurimuri. Au kerekere me ratou masulaki, era gone vuli vinaka, era qai tu wavoki tu i matavuvale. Vinaka vakalevu sara. Emeni. Ia, vinaka vakalevu sara. Praise the Lord. Amen. Talatala qase. Turaga, vinaka vakalevu na nomuni lagilagi, vinaka vakalevu na nomuni kaukauwa, keitou sega ni vakacauoca na cuva na vakavinavinaka. Baleta ni keitou kila na bula e tiko ga vei kemuni. Vinaka vakalevu na bula i Nau mai Nabukavesi. Au sa masulaka na vanua e mosi tiko na yavana, yaco sara tiko e rua ni ketena, au sa laiva vei kemuni. Turaga, ni qai veivuke, iko e yava cakava na nomu tikina e caka, e soli kina vei iko mo caka. Mo lako Turaga, mo lako vinaka. Au sa masu Turaga na bula i Nau nikua me vakila. Turaga, ni sa lako laivi na mosi ena kaukauwa kei na mana ni yacamuni. Ni qai veivakabulai, ni vakayaco ka, ni veivakarautaki na Kalou. Ena siga nikua na bula ni Nau mai Nabukavesi. Ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu tale ga na bula ni luvena e lewa tiko mai Australia. Sa vakavinavinakataki Turaga na veivakabulai levu ni sa vakayacora kina na bula. Lako i valenibula, sa lai lesu tale mai Turaga, keitou sa laveta. Vakacaucautaka tiko na yacamuni, na yaca ni bula, yaca ni qaqa. O kemuni veivakabulai sara vei Nau mai Australia ena siga vinaka edaidai. Masulaka tale ga na nodratou bula na makubudratou. Era vuli vinaka, sega tiko ga na vakarorogo, keitou sa vakanuinui ni qai veivuke na nodra bula. Solia vei ira na yalo malumalumu, solia vei ira na yalo malua. Na isolisoli ira na makubuna Turaga, me ra vuavuai, sa ra vuli vinaka tiko Turaga. Ia na yalo kaukauwa kei na sega ni vakarorogo e tu ga. Iko sa masu Turaga, ni qai veivuke, ni qai veivuke ki na nodra bula na makubuna. Turaga, me ra rawa cakacaka. Turaga, masulaka tale ga na vuvale, na veikona vava ni vale. Me sa yadravi ena kaukauwa na veimate eso. E levu na mate e tu loma ni matavuvale qo mai Nabukavesi. Au sa laiva vei kemuni, ni o kemuni na vuniwai levu, o kemuni na veivakacokotaki vinaka taudua na Kalou. Ena siga vinaka edaidai, me ratou cuva, me ratou vakavinavinaka vei kemuni. Vinaka vakalevu na bula vinaka, vinaka vakalevu na kaukauwa, vinaka vakalevu na qaqa. Eratou sa na vakarorogo na makubuna, eratou sa na talairawarawa, me ratou dau rerevaki kemuni. Ena siga edaidai, me nomuni na vakavinavinaka, laveti, vosa vinakataki ga na yacamuni. Cuva ena masu vukumuni Jisu na iVakabula. Amen. Amen. Dua tale na qiri sa tiko qo vata kei kedatou. Praise the Lord, ni bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Hello. Hello. Io. Mai, keitou sa rogoci kemuni vinaka. Vinaka. Praise the Lord. Ni bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Au kerekere ga ke rawa ni masulaki mada ga mai na turaga watiqu. Mai. E momosi tiko na yavana mai na tolona me yaco ina qeteqete ni yavana i ra. E momosi tiko na yavana na duruna. E sa oti qo yabaki dua nona tiko voli ga sa sega ni lako rawa tiko. E ruarua na yavana se dua ga? Mai, keitou rogoci kemuni vinaka tiko. Au kerea ga ke rawa ni masulaka na yavana ruarua. Vaka kina vei au tale ga, e momosi tiko na yavaqu. Mai. Momosi tu ga na yavaqu, e tutubu tiko na yavaqu, qeteqete ni yavaqu i ra, me yaco mai na dela ni yavaqu, e tutubu tiko, au kerea ke rawa niu masulaki tale ga. Emeni. Emeni. Turaga, vinaka vakalevu sara na mataka nikua na veiwatini ya, na matavuvale ya, na nodratou itikotiko. Vinaka vakalevu Turaga na mataka nikua na vanua ko ni raica tiko na Kalou, nodratou bula ena veisiga kei na veibogi. Vinaka vakalevu na veileqa eso rau sa mai vakaraitaka na mataka nikua Turaga, keimami sa cabora cake vei kemuni. Sega ni dua tale na ka e vo vei kemuni, na iwali ni leqa kece e tiko vei kemuni. Keimami sipi ga ni nomuni loma ni bai, keimami sa vakavinavinaka ni keimami tacake tiko vakayalo vei kemuni. na ivakatawa vinaka na tamai keimami. Sa cabori kina na nodrau bula vakamatavuvale na mataka nikua Turaga, na tauvimate vakayago, e rau sotava na kena dredre, na milamila ni yava ya veinau kei na momosi ni yava ya ki na nodratou liliu ni matavuvale na mataka nikua Turaga. Ena kaukauwa ni yacamuni Jisu, sa vakarota kina na yalo ni tauvimate. Lako tani mai na bula ya, lako tani mai na yava ya, lako tani mai na yava ruarua ya, ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu Turaga na Yalo Tabu na nomuni vakayaco ka na mataka nikua ena nodrau bula vakaveiwatini na mataka nikua, vakayago, vakayalo tale ga Turaga. Vinaka vakalevu na loma ni vale, vuna erau bula kina Turaga. Me na dua tani na mataka nikua ni ko ni sa toso na Yalo Tabu. Vakabulai tale ga vakayalo, me rau vakabauta, rau tu cake na nomuni kaukauwa na Kalou na mataka ni siga tale nikua. Ilesilesi ki na nodrau bula. Vakarokorokotaki ga kina na yacamuni, keitou masu ena yacamuni Jisu, a iVakabula dina duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Tiko tale ga na text na mataka nikua, e vica tiko na text, basika tale tiko ga mai. Vakavinavinakataki na Turaga, ni bera ni tou taura na text e rua. Dua tale ga na qiri sa tiko qo, ni sa bula vinaka kemuni. Ni bula vinaka. Emeni. Emeni. Talatala, au kerea me masulaki mada noqu liuliu ni yavusa, o ratou a ciri na noa ena boto. Vata kei ratou na so nona ilawalawa, ratou na tavalequ. Na turaga na Tui Drola. Ratou a qai cabe bula, ratou a qai vueti, ratou sa cabe bula. Au me via vakavinakataka ga na Kalou na nodratou maroroi na turaga na Tui Drola, vata kei ratou na nona ilawalawa. Ratou a bula, ratou sa qai tiko sara ga na gauna oqo, ratou sa tiko mai Nacula. Me vakavinakataki ga na Kalou na nona dui maroroi vua na noqu turaga ni yavusa, vata kei ira na noqu lewe ni vanua. Kerea tale ga me masulaki na toso balabalavu vakayavavala na uneune mai Yasaurara, vata kei so na vanua mai Navotua. Me ra maroroi na vanua Yasawa, me ra qaravi Jisu ena yalodina. Ko ga ya, turaga ni talatala. Praise the Lord. Ita talatala qase. Turaga, sa vakavinavinakataki vakalevu ki vei kemuni na Kalou. Na turaga ni yavusa mai cabe bula, Turaga na Tui Drola. Ena ilakolako ratou gole tu kina ena wasaliwa, Turaga. Na gauna oqo sa tiko tale mai ina yanuyanu ka tiko kina na Kalou. Sa vakavinavinakataki na nomuni veimaroroi. Sa vakavinavinakataki na nomuni veitaqomaki. Sa vakavinavinakataki na Kalou na veivakabulai levu ko ni vakayacora vua na turaga ni yavusa oqo kei ratou na nona ilawalawa na noqu Kalou. Laveti, rokovi kina ko i kemuni na neimami Turaga. Sa masulaki tale ga na yatu Yasawa balabalavu. Keimami rawata tiko, keimami raica ena news, Turaga, na kena lako mai kea na Turaga na uneune. Ia keimami vakavinavinakataka na Kalou ni sega ni dua na leqa e yaco ena yatu Yasawa balabalavu na noqu Kalou. Mai vakavinavinakataki wale ga ki vei kemuni na veika ko ni cakava, na nomuni veimaroroi, na nomuni veitaqomaki, na nomuni veiviribaiti ki na dela ni vanua, ki na kena baravi, na kena yanuyanu taucoko na Kalou. Ena mataka vinaka nikua, reki na yalodra na Turaga na vanua ko Yasawa, ni sega ni dua e vakaleqai. Sa mai vakalesui ga kina Turaga na vakavinavinaka levu ki vei kemuni na neimami Kalou, ena vuku ni veivakabulai, ena vuku ni veisereki ena siga levu vinaka edaidai. Rokovi, laveti, vakavinavinakataki kina na yacamuni, Jisu na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni. Taura tale ga e dua na qiri sa tiko vei kedatou na mataka nikua. Praise the Lord, ni bula vinaka. Ia, ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Na veimasulaki. Emeni. O, ia, ni bula vinaka. Dua ga na kerekere kemuni. Au kerea tiko ga, kerea ni masulaki na luvequ. Yabaki 33 tiko, e berabera tiko ga na nona se vakawati. Praise the Lord. Ni toka e rua toka tale mada mai na nomuni kerekere. Na luvequ cauravou, sa yabaki 33 tiko na yabaki kina na nona bula. Emeni. Kerea tiko ga, kerea ni masulaki me dua mada na watina. Emeni. Praise the Lord. Koya beka ga ya Nau, se dua tale? Ke tauvimate tiko ga o yau, e leqa tiko na dibiqu vata na yavaqu. Emeni. Praise the Lord. Koya beka ga ya? Io, vinaka. Emeni. Ni dabe na vakabauta, na italatala qase. Turaga, vinaka vakalevu na nomuni loloma, vinaka vakalevu na nomuni dina. Kemuni se bera vakadua ni se bera, kemuni se vakadua ni sega, Turaga. Kemuni sa vakavinavinakataki tiko ga na yacamuni ena siga vinaka. Nanuma na bula ni cauravou ya, Turaga, qiri tiko mai o Nau, na cauravou. Turaga, sa yabaki 33. Vinakata tiko me vakawati, sa masu vei kemuni, Turaga, ni na veivuke, ni na veivuke na Kalou. Ena siga vinaka, kemuni na veivakarautaki, kemuni na vakayaco ka ki na nodrau matavuvale. Sa rau gadreva tiko me vakawati na turaga na cauravou, Turaga, luvedrau. Sa masulaka, ni qai veivuke, ni qai veivuke na Kalou. Ena siga vinaka edaidai, na nodrau gagadre, na nodrau sasaga, veika eso rau vinakata me vakawati na nodrau cauravou. Au sa laiva vei kemuni ena siga vinaka, kemuni na lewa dodonu, na lewa vinaka taudua. E tiko vei kemuni, vakarautaka tale ga e dua na marama vinaka me na mai sema vua na nomu cauravou oqo, me rokovi kina na yacamuni. Ena siga, bula tale ga nei Nau na Debina e mosi tiko. Au sa masu mai Vura, Delana e Vana e Ra. Vei iko na lewe, na sina, na dra. Iko Dibina Turaga, iko yava. Turaga, au sa vakanuinui Turaga, cakava na ka e ni buli kina ena dela ni vuravura oqo. Ni qai veivuke na Kalou. Me dau qai tukuni yalotaka o Nau ni sa rawa ni vakawati na luvena, sa rawa ni dua na marama Turaga. Vaka tale ga kina na vanua e mosi Turaga, e sa na bula ena kaukauwa kei na mana ni yacamuni. Nodratou matavuvale, me ratou vakadinadinataka ni bula tiko na Kalou ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni loloma. Vinaka vakalevu na nomuni dina, vinaka vakalevu na bula vinaka. Rokovi tiko na yacamuni, yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Toro tale ga dua na qiri, sa tiko na mataka nikua. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Ni yadra vinaka. Ni yadra vinaka. Au via qiri tiko ena tabana ni veimasulaki. Sa keitou rogoci kemuni sara tiko ga qo, ni vosa mai. Ia. Ni yadra vinaka na turaga na italatala. Praise the Lord, ni sa yadra vinaka. Ni yadra vinaka turaga na italatala. Emeni, ni yadra vinaka, ni sa vosa sara ga mai, keitou sa rogoci kemuni. Au kerea ga me masulaki na luvequ na Vitelai, a cakacaka tiko ena tabana ni taravale, qai lutu mai, qai mosi tiko na serena. Oi. Emeni, mai, ni vosa tiko ga mai. Kei na liga. Kei na ligana, au kerea ga me na masulaki tiko. Emeni. Koya beka ga ya na kena levu? Praise the Lord. Tou sa na masulaka na tikina ya. Turaga, keitou sa masulaka na bula nei Navitalai na mataka nikua, e vakadewataki mai ni mavoa tiko. Mavoa tiko na serena, nona lutu, na vanua ni cakacaka, Turaga, na mataka nikua, veimavoa tale eso e lako curuma o koya vakayago na mataka nikua, Turaga. Keimami sa masulaka nona bula taucoko, vakayago, vakayalo na mataka nikua, ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Ni veisemaki tale na veika e sa kamusu, na veimavoa, veivanua eso e mavoa, na veika e momosi tu, Turaga, na nona bula, Turaga. Mai na buradelana i cake, ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Keimami sa masu ena kena vakataucokotaki, Turaga, me na duri, me vakaukauwataki tale na nona bula, me lesuva o koya na veika e dodonu ga me a tiko kina, Turaga. Vinaka vakalevu na nomuni veivakataudeitaki na bula ni matavuvale na Nau ya, me qiri mai, nona gadreva na bula vei kemuni, Turaga, na mataka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni veisotavi, Turaga, me na vakarokorokotaki na yacamuni. Vinaka vakalevu na Yalo Tabu na nomuni sa cakacaka na mataka nikua. Kena vakataucokotaki na bula ya, na bula ni matavuvale, sega wale ga ni bula ni Navitalai, na nodratou bula vakamatavuvale. Ena mataka ni siga tale nikua, me rokovi dokai tiko ga na yacamuni, Jisu na iVakabula dina duadua ga. Emeni, emeni. Sa vo tiko vei keda e vica ga na miniti qo ni mai cava tiko vei keda na noda aua ni veimasulaki na mataka nikua. Vakaveivinakataki na gauna vinaka vei keda eda vakarorogo mai na mataka nikua, da sema tiko mai. So beka vei keda e sega ni lako rawa mai se da veirogoci rawa na mataka nikua. E dua tale tiko na gauna ni mataka, da veisureti na gauna vaka oqo ni mataka. Ia na mataka nikua, toro tiko na gauna oqo me da veivakaveivinakataki kina, gusudra saka tiko na veiliutaki na loma ni soqosoqo lotu, na qase levu ni New Methodist vata kei Radini qase levu, na kena vakaveivinakataki tiko na dau yalodina me da sema tiko mai, sega wale ga ni da kerekere mai, da veimasulaki tale tu ga ena vuku ni ulu ni veilutaga sa da mai masulaka vata mataka nikua. Vei keda da sa kerekere mai na veivakabulai sa yaco na veimatavuvale, vinaka vakalevu na noda tu vakaukauwa me da vakadeitaka tiko ni wali dina na noda leqa na Gone Turaga o Jisu Karisito. Qiritaka mai na nomu vakaveivinaka ko sa kunea na veivakabulai, me na vakalesui tiko vua na Kalou na kena vakalagilagi, na kena rokovi ena mataka nikua. Vakaveivinakataki tale ga na bula ni vakalesilesi ni Mai TV, mai vua na kena CEO, Mrs Rachel Vulaono, na director, Mr Stanley Simpson, vata kei na italatala qase Atunaisa Vulaono, ka qase levu ni soqosoqo lotu oqo na New Methodist Christian Fellowship, kena vakatikitikitaki na aua oqo mai cava tiko na mataka nikua. Na dau ni veiqaravi na Mai TV studio, vinaka vakalevu na veiqaravi vei kemudou taucoko na transmission team na mataka nikua. Me yacova na noda gauna tarava na mataka ni mataka, na gauna vatavata ga oqo, na vanua vata ga oqo. Me noda vata tiko na nona veivakalouvinakataki na Kalou ena mataka nikua. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.